Abang baru Doto ibere nami sella songoni mana boy buat kami di dok na tua-tua si titik si opa golang-golang di bayan rahutna molotung songoni peulos na boy pasat tami asiro hanya mata di bata segodang ma diamu pasu-pasuna upasapa tu abang baru nami songoni ma dihamu par musik nami dilas nirohana nami di bagasa sadarionni molotung peholan na tangan marsoba rohan mandaboto no kahorong ni hop tulang nami opung nami salhutna asanggiat marhite-hite tang yang nasi to mata debata dabok pasu-pasu hela nami odot buru nami oni daboto ni marurat tuturu marbulang tugi jangon di selani bedamang mamusik na bartu sia salome no pululan nami Horas songonima tulang na berju opung na basa na bohu pasangat kami pargel ngomunon ni molotung pesau seria raja nami marhidetang yang muna sedah maka basa mautan ima tu beremuno doh ibeboron siakai marga nabi tu sidok doti mahami tulang las rohanami
apalagi bagasan ni sadarion sude horong ni hula-hulamu tulang bona niari nak songoni marga sia turi nak kini songon aro amu nak kini hula-hula namar hamaranggi roro hamu songosian lasni rohamuna debek kamudo songon nero nina tua hinu turin dakka makada buebeng rodo hamu manobaka horong ni sude hula-hula muna marhuhut mardongak kepeng jadi sude nei mauleate mata roko tutuhata sai tongma sai sehat mahita tululu anon sai tuhata mata tong na pagajang umurta do na mangalehon akareja di hita songon ni pasa sahat mena solu sahat tubotean ni tigaras sahat ma sude hita mangulu uhut ma horas-horas Jalo kamu masih itu lah. jadi para musik nami baima sa nai ni tahuin na uan mual tio binatu panuhatan saha ma akasitio tu baima tu pasahatan nai Horas. Jadi mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema manang dihita saluhutna, song-songoni dihamu, lain nami, dot iboto nami, nga di jauh hamu, kami tulang mangihut hamu. Andor hadupka ma patogu-togu lobu, andor hati di togu-togu ni horbo. Panggeng saur matua mahamu pairing pahopu, satu namar nini satu marnono. Untuk pengantin kami ucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Udah banyaknya hata-hata kata-kata yang diucapkan. Jadikanlah itu pegangan hidup kalian. Satu pesan dari tulang, kenakanlah kasih yang mengikat semuanya. Karena itunya kunci. Tetap andalkan Tuhan, tetap komunikasi dengan yang baik, semua segala sesuatu persoalan serahkan sama Tuhan. Karena menikah itu memulai masalah-masalah baru. Jadi menikah itu hidup dengan masalah. Tapi kalau kita andalkan Tuhan, semua masalah itu ada solusinya. Jadi itulah pesan dari tulang. Ada lagi tambahan. Jadi selamatlah buat pengantin. Mau lihat Pakatai. Mau lihat mari Tuhan mau lihat manang disudi hita nang pungu dison. Dilihat do di hita hai pason boy hita pungu. Terlumo binoeng alalas ni roha na belga. Nang di pasaha Tuhan ni tertuho amang beru. Ia itokon odo anak odo buru diho. Ngahudokon nakani ngamang buru tung macailas roh ku tebapo so huber ko ala nang naik pangkakmu. Siang gia mak. Lam tu posona lam tu gajang ngaumurmu. Iro na tua-tua gajangin naik ni sumur gajang maik ni wodar. Si gajang umur mahwana beru amang beru asa buai paihut akapinopar. Lau songonido tui botok kudo di lai kunoaing. Dang adong dope na huboto na sempurna na berkeluarga. Alai. Boy doi sempurna di mata ni jolma, boy doi sempurna di mata ni Tuhan, molo adong dos ni roha. Dos ni roha do hape di gijang isude. Sayang giat ma. Pita-pita nami hula-hula muna. Tutuhani siang giat ma itor marana merburu hamu setubu menna tabicu itoru ni pinasa setumu diamu anak nabisuk do buru nau libasa matutu lau songonido dison nakaning dibuan aka dainang do boras si pirni toddi asa pirmen napoki bahul-bahul pacalongan pir matod dimuna luju-luju nang akapat samotan. Matutu. Tokin nabi pasatom nami ma ulos nagajang ulos si torok rabu. Perhitiod doon.
perhatian di tam yang nami pangiduan nami tu Tuhani asang giat sudah na pinatani roha nami pinatani roha muna gabe mai di ari sogot Matutu. asa sahak solu sahak matu botean sa sahak mai ta mangolu luju-luju ma nang akka pacamota Matutu. jadi diamu par musik nami Tapi jo, tulang. Raja nami lola nami. Mau lihat ma raja nami di hata poda di hata pasu. Tang yang muna ima tu beremu doh ibe beremuna. Asa anggiat mai di sapo nama tade batate keluarga nai baroni. Asal gabe sangap mai di hamilas ni roh manang di hita saluhutna. Raja nami dung sahat di pasahat tamuna. Ulos holong muna. Somar raja ino musa mula tuingananna. Adong hatani nama Tuhan nama dok raja nami dang sudah pudung yang sakok jadi balia. Dang sudah beron nakageleng to kahula-hula nang seseberon na susaria. Molotung hola tangan marsob bebero hame raja nami. Marili tangan munain tabba maria pak kapas samalar. So ni raja nami. gabe mang buru jadi diamu par musik nami asa siajurin na mula-mula siajur mula toba be kamu majo godang mula-mula las kamu godang soba neng mga liat mahami raja nami pasahato pasu-pasu tu pamoruan nami tinawin na tanong liat bay pinggan pasu asa mga liat nami raja nami bay ma godang pasu Oh, tapais na tulang. Ito. Lanjut dong, Be. Nang gusto may daw. Ama do dere, anak do dere do kan. Tu pesongod dia ti sini kumis ini tulang. Manang nasongod dia piano nanilian ni tulang mon kumis na tu ho. Sayang dia madili ho tua di ho. Anak do ho boru. Sa itur di pasu-pasu tu hadi ho da boru. Penggeng sarima tua ma oma mame ma pahuti hutamu na da boru. Bisita na musik.
Musik. Apa kamu mah? Tapasik kok, pido. Oh, oke.
hata pasu hata puda ima tu beremu doho ibe beremuna asa anggiat mambui tarjalo nasidai diulahod di tongotongane keluargana gabeha asa ngapa mai di jolma song do raja nami mulotung pe holat tangan marsoba hami ro mandapotor rajai las marohani rajai atur hamu maraja nami baris dua ngabek kamu nak. Horas. Raja nami raja ni pamoruon. Poltakin na bula si raja manggule. Hamu do marlas roha. Doho do hami hula hula muna di kamu maulai. Angkia mak.
Sila sini rohamu nai tadama di bek kamu di namar bunga-bunga tangan nami. Pita-pita nami mai tutuan asang giat makirap sen na daw majau sen na jorok ma. Alini nan liam munai tuhami. Ia tujul kamu mangalak ka dabotan pacabal nalomak. Ia tutoru ham mangalak ka dabot ai natio. Asang giat ma sa ni solu sa matubotian di tigaras. Saya sa hita mangolu jala horas-horas. Jala songan ni maulala yang bro. Dia mu permusik nami. Tinawi na ay tio bayat tu panuhatan. Baik kamu ma si tio-tio las padomu ma tu hasatan. Songonai ma dihamu laula nami ngator mulak kamu raja nami. Untuk keluarga yang berbahagia, puji syukur pada Tuhan bahwa acara dari pagi hingga malam hari ini belajar lancar, lancar semuanya, dan ini juga merupakan sebuah kebahagiaan bagi keluarga besar Tarigan Napitupulu. Jadi untuk Bere dan Boru kami dalam berkeluarga pasti ada sesuatu pertengkaran, ada sesuatu ketidaksalahpahaman. Jadi dalam keluarga tidak ada yang menang atau kalah. Yang ada hanya ada satu tujuan kebersamaan. Jadi kalau ada pun persoalan dalam keluarga, emosi ataupun apa mohon dikelola dengan baik. Jadi sekali lagi kami dari Tulang Rorobo Sinuran mengucapkan turut berbahagia atas berlangsungnya pernikahan ini. Demikianlah dari kami. Periban nami dari irok kasinungain sudah dina pulung molo sasakot jadi balia sudah doa do uhum molo na suada alay odang na suada adong do alay otik sepolah tahun kurang tang pola pujion ima ingot periban dari dihamunan na dua sironon nami ingot prinsip pemuda. Bersatu kita teguh, bercerai pasti runtuh. Runtuh tuh marga si Nabi itu, runtuh di marga Tarigan. Songoni masih doron nami, bayi tabaya kadong emak. Mau latih mak, di hulu tulang nami naik baho. Jadi nakkan yang ini siapa ribas sebut dua deh. Anggon inang sian nak kamu si motu nami nomor hamaranggi, nomor periban. Ate, dot hami akka helamu borumu sian nomor periban opung. Jadi adong doh son patu pahami songon gatini kadunami tu lai doh inang bau di son batuk so sadia pun doh ina tua titin natino pa hodong lesni rumah otik so sadia pun tenang ketuhat ta mana manggoi pasu-pasuna selamat berbahagia ma tu lai nami doh inang bau sidok boti hami tulang ajai mola te mata tadok kawan ta pardenggasai dile doi ta hai pasal mula targuti ulau non sehat doamu bere terlemobi ditok itu takku sangka gue di kosong non bulan ini berekon alai mau lihat apa itu matami aku tutuhani Mbak Tutu asal dilihat dia anak berani baru di baru niba hati-hati demi pikiran cina di itu masih anakku bere ajian merbulang-bulang ina jawi kok do bulang-bulang nak tung na baru ni sepela po tetap do baru ni tulang tamam Mbak Tutu cici masih gopak gulang-gulang mau parah nak tung songoni pe hamik tiro tulangmu saya gulang mapinasuna emes tabatu mena paling kemalisi boro amat terlibat masih tua harus mahambu di parorot Mbak Tutu ataku di bereku Satabi goreng ma di duluan namar las niroha di hamuang boronamu marga Tarigan Gabe tolak las rohanami marni hamu ala sikok leber kami hamu mangulu sulau non pas matutu sonet na tua tapak na dota jomna rim ditahi do guguna ala sadaro hamuna marga Tarigan mangulaun non bo sikok mulai sana mamuka sapu na manguzun tar lumobi ma di botok omak mistika itu sauk dotang yang mi idok na tua
dan piga si rukas tu mabor di bonana, dan piga halak saut si nakak ni rohana. Kulon hasangapon na masifay mo. Na bagudakon, na persekulahon, sapon na pasoton, pamulyon, nga siko. Sangat na masyalom mo ito. Pag omos tangyang mo ito mataribata, asa suli, akaberkon, paupon. Ipaso-paso mataribata na. Asa songon edito ito matok sirokon namin, ador haduk ka matong bay, tugutugo ni lobu, ador hatiti matong nang tugutugo ni horbo. Nanang sarma itu may bodo aku paririk papo sangat tunamar ini sangat tunamar nono dihamu pengantin yang berbahagia lastrohan nami omma kelor kata sude saluhu non ganu do mabotangi yang daunga jadi sotokin nada bortung bosat kamu sabar tokin nai omma saya belgaru tangyang ni tulang omma kelor kata sude mabot paso-paso mabotangi yang do tuhamuna bolo ijalo hamuon gabe ma rumah tangga muna sudah luhu na sudah pasuk-pasuk tangyang adong pisak itu amu dah nakinga mat segudang akata pasu-pasu poda mulai sa joroni amat tadi bahasa si gereja satu partikenon ganu sudah pasatu pasu-pasu jalo hamu mai ulo kamu na di tong-tongan kelor kamu na dah ali ada pisak kusotik na berasian ya muna dua jatuh ngadong ibot berasian ibereko tahu paham bahasa Batak hau nomor ludu jangan kau pitik lindungi jaga tabori asabu tumbuh dengan kurang paham bahasa Indonesia tapi berpasir-pasir nanti jikalau ada pohon yang selagi bertumbuh bertunas jangan kau pitik lindungi dia jaga dia sehingga dia tumbuh dengan baik. Apatana, atung adong di tonggo-tongan ni marga tarigan, di tonggo-tongan ni marga nabidu, terlumumi di tonggo-tongan ni masyarakat, na lagi tumbuh berkembang hidup dia, syukuri, halason, asa roh tu hoa kena ulia dengan di tonggo-tongan ni tua, dang nari bana memet, dang nari dapur nu belga. 10 hari pada lihat hobi dengan muzolma, bolo daung ina tuan tidak. Jadi sudah saya guru di Bataro. Pernguluton pasama tu tadi bata asa imana mengatur saluhuna imana do bonane imana nang ujungna jadi songoni mah hatakura jadi ditaring song pertanya kapan supasu tangiang bol songno pe tip sapal ulos sitor rabu nang pasar naik tu amuna shooting bereko nilai nai berasia dotto borura ida malas ni rohana nami tangiang nami iba jalo imana sobere munatima nai las dorwani tulang sintia dah sepangartuan kiri podolas na dison dang buya oro dah dang buya oro ini mana pasah mau berte uloson bolosong no penon uloson alai dok tangyang na da ini mana mau tangyang na niku dokom matanyang na asa tu belak la tu bersyukur di dulu ni purbatua saya tu benar tu boru mamna dua dong amu tong saruma tua tangyang na tu Boras pir. Kaya dia boras pir naki. Oh, no. Oras. Mga radio opong na, opong. Hidup eh? Oh.
Masuk pong na. Mga Mangiw akatulang na. Iya, lanjut. Di hutan. Iya, lanjut ke lagu Karo Marikena. Iya. Masuk. Bapak Samuel masuk. Manggihuma. Dihitakan marang-maranggi. Parjolo mas takarain. Iya. Olo, manggihuma. Akan marang-maranggi takarain. Masuk. Masuk akan takarain. Masuk mak. Marang-maranggi. Masuk sudah istakarain. Iya. Masuk mau. Baik, Pak. Masuk mau. Masuk mas takarain coba jolo. Iya. Waktu awak pergi ke pagururan. Pegangin ang ujungnya itu. Iya. Masuk takarain. Habis takarain siahan. Iya. Masuk siahan. Masuk si Dauro, Daud Tabarik. Masuk ke Hanggi. Nggak saya Hanggi. Masuk Boru Nami. Boru. Mangiu aka Boru. Boru bere. Siapa yang kasih kado silakan. Iya.
Iya. Masuk akabere, biar bere. Iya. Oras, pohon pinang tumbuh sendiri. Oras, tunggulah menatang awan. Oras, biar kambing di kampung sendiri. Tapi banteng di perantauan. Hei. Oras. Masuk tulang. Tulang namin sinurat. Lanjut. Masuk. Lanjut. Moloon. Lagu karo. Iya. Iya. Sampai 78 Solhodkan. Enak nggak? Iya. Berbagi tiba-tiba. Solo digotik itu Oras. Hula-hulamu, dohot tulangmu, sinurat, dohot dia ke peribamu, dohot dia kaya nokomu. Soalnya mana boy terpasata memang boru. Jadi mau lihat mak, adong si dohonon memang boru, adong so madog itu guhami berenami. Soalnya mahata siak kami hula-hulamu margane baho, sidok boti kami. Mau lihat ma parjolo tadok tujolo itu hata. Dia sini rohana tokiras dohamu saluhu na hula-hula nami. Doh tulang nami. Mangadopi gokod doh jojo nami. Di parumah tanggaon ni beremu doh borumono. Do tutu. Raja nami di hamunay baho. Songoni nang di tulang rorobot sinura. Las rohanami di tikyon. Mulai siya nasugot, tamasuki inganan na uliot, dibuak kamudo, bohal laupaperto dinami, marhite, boras sakti, boras siribur-ribur, boras sitipernitodi. Ang giya matutu martinangi sa halan niya mata na martua di bata. Tuari manang ihuton, di anak dohok parumain nami, di sodohok keluarga sa luhu na, sakti matutu madingin, sakti mang matogu, sahat matu na marapang, sahat nang majuara. Asa si titi masiopa, asa pirma poki, bahul-bahul mapatsalongan. Pirma tututod din namin sa luho na pargelengom muna, luju-luju ma nang akapangomoan. Ulos dibuak kamudo, ulos si torok rabu, dalan ditangyang muna doy raja nami, ang giat niyan, anak nami do paruman namion, tuakar na mangihuton, dapat akasilas ni roha, marhite tangyang muna, hula-hula nami. Asahatan na tua-tua do poda, asa gajang matutu barita gabi, bajang nang barita horas, sika ni ulota, sadari tuakar na mangihut. Ulos si torok rabu may,
asa si torok pinoparon, ianakon nami, doho paruman namion, tuari na mangihut, payhut tamu sa luhut na aka raja ni hula-hula nami. Raja nami, hatani na tua-tua na madok, asa turtututu maninda duhur, tio di nalote. Hatapasu hatagabi na pinasaha muna, sa inang may muba, unang maatong Mose. Asa harbangan dalat huta balatu dalat tujabu. Hatapasu hatagabi na pinasaha muna tuami sa luna, pamurom muna margatarigan, apon nami ho martongan ni jabu. Raja nami, dilas ni rohanami, molotong nahurang lobi akan natulang opung na burju di pabenan nami. Gotil ma siube om munay na tulang. Gotil siube munay. Takas to parsiwoto hamu saluhuna. Taba ma marhite ulot tasadaryon. Taba ma balgan ni parsanggulan ni parumain nami dison. Ang giaturan mangihut lamu huboto hami paturehod doh madalani nadenggan maradopok kamu salut horong ni hula-hula nami. Raja nami tuksong nipe nang borha mahami roman dapotok kamu. Didok na tua-tua. Dak sudah pudung nakso sakko jadu palia. Dak sudah pasahato nakatu hula-hula. Naksibay non ni tangas sosadia. Tuksong ni penaboy pasah tami raja nami. Si titi siopa mahodong les ni rumah. Tuksong ni penatupa. Amat tadi batama namanggohi pasupas pun. Parmusi nami. Alang-alang dairi. Neksopon nami mahula-hula nami. Dohot tulang nami. Bay mamusi na alang-alang dairi. Tole jakon. Lido. Iya. Udah pernah dapat. Iya. Hehe. Iya. Iya. Asa. Anak-anak kasih semua.
Oh, disadang dope. Horas, horas. Jadi songoni mak dirajai hula-hula nami nebaho, songoni nang di tulang roro nami marga sinurat. Dohoton hupasah tami matuamu dalanna lau manugu bere doho borumuno. Tarigan margana bagepe kena kena semboyak rasenina. Kami kalimbubo neba margana, bojur man kena tarigan margana. Ngalas roha nami. Bigi ijo si mamora, bigi hatakon, besi bukuho. Las roha nami perjolo tuho, amang borukuho. Gabe raja nami. Itu turi do sude ulau non mardala do dengan. Huboto do ukuran ni botokon. So nonna tuhami akka hula-hulana. Gabe. Itu turiho sude naking ngalas roha nami marbunga-bunga tangan nami hami akka hula-hulamu naibaho doho tulangmu sinurat. Luar biasa. Luar biasa. Rapat doa keparibammu di son. Las roha nami manortor hami marbunga-bunga tangan nami. Asa saluhukna diaka pasu-pasu nami asa jalommu maitutu martonga ni jabu. Amang baru. Gabe. Isa luhu pabenam munai. Siya kami hula-hulamu pasahaton hamaltion orami no balga. Ang giya matong di berenami do di baru nami. Hatok dilili adorna. Merdaka tu sabirang. Marbulung. Marhura tu toru. Merdaka nang tu habirang. Matutu. Asa dokonom matutu tu bere nang baru nami asa tu balak ma tu basi bukorong idolo ni perbatua tu banana ma bere nami dok baru nami dongan nang matong sahur matu mbatu tu raja nami jadi ope amang baru silas roha nami roma hami tulang na tutu laho madogu pajabuhon bere nami dohok baru nami laho madogu mahami tulang na marganebaho tu bere na dohok baru na asa hok di hudulan na, hok di guci-guci na marbongo imana tutungan ibagas na, bay damang ma, godang na hubartu si. Tuluhalian no keliling ya, 3 kali keliling. Papa. Berdiri. Dong, berdiri. Tunggu. Iya. Tarik kursinya. Keliling 3 kali. Tarik kamu inang. Tarik. 3 kali keliling. 3 kali dulu, 3 kali. Hehehe. Odo. Iya. Masuk. Iya. Mana berasnya? Beras. Iya. Vai borasi. Semua kalian, semua. Pasahatan, sasadi solu. Iya. Horas.
Tahu majo tupunguan ni batubara sunggal diski 150 sakaleng boras. Tersononnya tulang. Jadi ala persuhienon adong tulu. Olo. Dan itu tulu masa 150. Sigurang-gurang 52. Akan itu. Marbagi kahina tinawi dohunalika. Une dodo digare dohunalami nabi. Dilasmerohanami. Di seluruh detikyo kubokami Bisol Ima Simbangano Paula Une Raja Nabi Dina One Ulota Tuksoni Nabuy Pasaktan Lasma Rohani Raja akan disitu-situ namado si titik si obat dan manis kami mau Tuksoni Raja Nabi Nabuy Pasaktan Dina Paula Une Ulota Lasma Rohani Apakah bersama nama koi pasang-pasang. Sama satu ini kita toko mau satu kali rumah dimasuk rumah. Dua kali aja. Kemudian kami kita masuk ke dalam. Anak orang dari kita masuk di dalam ini masuk harta tidak benar lagi. Di sini Semua
Beben